Ñāṇassayāṇakatassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena pārattikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena vigatamitthatissa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena ukkhumitthatissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti. Sikkhākaraṇīyena ca mayaṃ nisīditavā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena nīce āsane nisīditavā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena sitho nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyena appathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmi. Ditthikākaraṇīyā soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā natthe agilāno ciraṃ vā passāvaṃ vā karissāmi. Ditthikākaraṇīyena hrite agilāno ciraṃ vā passāvaṃ vā karissāmi. Ditthikākaraṇīyena ukkhe agilāno ciraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi. Ditthikākaraṇīyā teyyupakiṇṇakā uddisāko āyasmanto sekhiyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi: Kā yathā parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kā yathā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kā yathā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, iccetaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddisā āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhabhāvaniyo daṭṭhabbo, satīmiyo daṭṭhabbo, pahānīyo daṭṭhabbo, paññāsakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tattha bhāveyyasakāti, na pāragoti. Uddisā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā tatthāyasmante pucchāmi: Kā yathā parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kā yathā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kā yathā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, iccetaṃ dhārayāmi. Uddisaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddisā cattāro pārājikā dhammā, uddisā terasa saṅghādisesā dhammā, uddisā dve aniyatā dhammā, uddisā tiṃsa anejakīyā pācittiyā dhammā, uddisā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddisā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddisā sekhiyā dhammā, uddisā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ bhagavato suddhāgataṃ suttāpariyāpannaṃ anuvaḍḍhamāsaṃ uddisā āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi anuvaḍḍhamānehi sekhitabbonti.